kroikre. PGR along vangpai kangkre chot nelitum kroikre. JCB pen eviction theklongle nelitum sangse. JCB pen patur nelitum theklongle tik sangse. JCB pen patur nelitum sangse. Vangpai kangkre chot nelitum kroikre. No eviction. No eviction. No eviction. No eviction. Unan serak pen PGR VGR along eviction serak o. Zebra pen eviction serak o. JCB pen hem patong serak o. JCB pen patong serak o. No eviction. No eviction. No eviction. Deng le rok people lake rat alam ardi ke-en-e, rat pen kachingki kachingvai ingtungte apot. Lasi arpu along kedo atum ke lake apor padai aphan bor-ipo seta ilitum abang ke lake kachesong abang ke lake hala a-pressure mate ardi abang ke aphi-ong pabat-ong, aphi-ong pabat-ong abang si ilitum klem nangkok. Lahelo abidi lo. Tangte nanglitum ke Karbi akhei kachesong pulo abang ke. Kachesong ke rat aphan si nanglitum kachesong pilo. Tangte kedamtang Jokson Bey pulo, lake nelitum kipu tang a-ok an thu si kadu, nangchehum dun pusi pu. Lapen lason la J I Kathar abang pulo, BJP atum si ketoi la, bangso kachesong ke, laso tang nangli hin pilo paklar. Oh, bang jok le toi seta bisar alam, neli le toi seta laso PGR along eviction klemvek nangji pu laso abang ne jongsi toilo pu tangte neli pilo ke no ningje ke. Sitame non abang ke Tuliram si ketoi mane si toi pu abang ke lake isi kosonlo pu lake ilitum hala hai alam abang ke inocent de neng. Inocent de neng pu alamthe abang ke hala alamthe a-proof kave an abang ke monit atum lam arjuji de neng. Akoi kipi pu abang di, lasi verification punon do. Internet along punon non abang ke lam kali li kali alam dopik. Lasi hala kroikre aphrang abang ke, joije aphrang ke, alam ahok kali ma kalang ma pu kaike ta rat atum laso kapatini abang ke nangsot. Verification. Lasi kejong atum dolo lapen bang kipru tang ok anut kusi kachuhum pu komat ne ningje pu tangte labang ke ningje jeje si keme, ili pini ladak ke song phulong chipu nangne pu apot, amen enlor pen jok aphan ta jongjelo. Seta lason abang ke akoi si pi nangne. Ako kachesong abang ke chichi nangne. Neli puji pu abang ke. Komat neli chesong ta mesen aphan si klemlo, komat neli chesong ta mesen aphan si klemlo. Seta non PGR alam abang ke ilitum pasan chomkai nangnelo. Itum chethak jamlo pulo tangte kachesong abang ardi avedet. Laso apotsi pini ta epengvet chesong nang pusi ilitum ta ajap rapetlo. Lasi nelitum abidi ke esonvetlo. Jok aphan ta sorsa ponpelo, jok aphan ta jong ponpelo, jok aphan ta nelitum patin ponpelo. La kachesong ne kachesong. Kopima kemang hala pleng nangpo lahelo. Lasi muthe hala anghoi along kedovek atum abang ke pu nangkok pu lata, laso alam ta phar nanglang. Hala anghoi along kedovek non Tuliram Ronghang kehai pen kechenglok, Amarsing Tisso kehai pen kechenglok. Alanglitum aphan jongje de ke pulo. Alanglitum si ketharli nangji atum lo gente, arpu dokok lo gente. Lasi mo arnisi neli le arpu denglok seta neliphan ta pu nangkokpo. Oh, komat neli pule denglok seta pu ta pu nangkokpo. Lasi arpu kedo atum aphan ke lake pu nangkokpo lake. Chesong nangkokpo. Lahelo. Acha khai. Arnisi la. Oh, komantu an keklem klesi klem kelo pu itum kehok nangpo. 2030 an ma, 2040 an ma, ma 50 an lo itum kahok nangpo ke. Lasi halahelo kejoi nailo rat aphan kapilu ke, netum chingvai bomlo ke, netum klem bomlo ke, netum arsik jit pen chingki bom, notice pi bomlo ke, lahelo kejoi nai kapaseletji abidi, nesi amu neli pu ke delaying tactic. Apor kapanahokji, apor kapadamji aphan, monit aphan kapaseletji aphan abidi kemenei ke lahelo. Lasi halaso aphan along abangke itum chedandun nanglo pulo neli puji pu abangke. Si ilitum abangke seletle aphrangsi kachesong abang klemdet nangpo. Athema dak kedo ke aron rip lo ke. To, neli ason alam pulo. Pini dak hem katharleji aphan gari ahum kethe kethe. Excavator, Falkland, pini ne bulldozer nangji pupo. Lahai aphan tangka maha nangji pupo. Ante hala beha bepar keklem a-license, trading license kangthanji aphan gari motor nangji ma la. Tangka nangji ma la. Trading license kangthanji aphan, hithi kulat kangkirji aphan ke dak ningve isi angbong. Ningve isi angbong CEM aso hi kepilo, ri dak kepilo pulote kejutlo. Oh, PGR alongle arlo an komat mama hithi kulat kedo atum an ke aron relo pu alangli declare detnon. Trading license shall remain cancelled pu alangli tokdetnon. Jutkok lo kente. Pi pulo kente ke voter ID pulo, vote pajok longbom lang ke. Agricultural activities, pi pulo saiti kelongbom lang ke. Lahelo. La ke abangke thur ke thurnon seta an abang nangpibompo. Sai abang tiki-bompo pu ke chekeng kedetlo mati. Nangtum thur ke thur nangpo seta dak abangke sai tiki-bompo pu ke chekeng kedetlo kente lake. Lahelo. Kethe alam kadokave ladak nangdon pharo kilo. Okay, chak nap lake arlo alam anlo he. Himanta Biswa Sarma Chief Minister tahai po. Eson lo, lapen sonni alam abangke mo eviction klemdet te haladak ilitum a-vote bank pu netum vote longledet ma pu hala anghoi aphan kachematha ta dokok tahai lo. Seta komatne anghoi aphan itum pathirdun nangpo pen lo abangke ilitum akachesong abangke pati kumudak. Ilitum akemang abang pleng nangkok ke. Lasi anghoi aphan chibikoksi non kikhi bom asi ema ke hai Tuliram Ronghang ta lake klem put nangkok. Kamarli. Nangli dolo. Oh, nangli. Ela nangli dolo. Oh, dolo nangli. Lam mening ya di. Ingnek kehing pang de aphi tum ta. Confidence mana? Oh, Jameson. Pini nelitum ladak kachesong bon lake non hejong kalilo. Nelitum Thangthang achiklo pensi nelitum kachesong pangchenglo. Labangke PGR VGR, PGR VGR alam pensi nelitum pini angdeng an la ining along, epok along, inung bidi bidi achitok nangkok ke lake kaprek kalilo. Nelitum alongle mate illegal kedo PGR VGR alongle tharle le kajoksi nelitum pini labangso angdeng an nelitum nangkoklo. Lasi nelitum katharle sirakji aphan same lapu-an angdeng abang nelitum chesong pon nangkoklo. Jongsi council asor tharle lelang pulote nelitum kevangjilang arni ke lapu-an angdeng kali, kaprek angdeng same nelitum abangke chesong ponji aphan chesik pon dinglo. Lasi choningrilo. Amarsing Tisso mate choningrilo. Nangli Kheroni along lam kaningje election del te eviction po pu alam. Pi alo pini eviction det ke. Karbi alam ni lo chongthui det ke. Nangli sitame inut a-Karbi. Nangli sitame inut cherang hoi along kangni along tang abangphu. Kotong nang chitene det ma. Nangli bana MP ang aphan ke kopi ajoinelo. Karbi akesung aphan nangpachirap dunji an ma. Mate nangliphan hadak isi arum along dunoi pu tong nelitum Karbi arat nangchitoi dun. Lasi nelitum nangchitoi na. Nelitum ke monit ke. Nelitum kopi pulo aphong aphong nangchongthui nangchobai ke. Lasi nelitum non amat eviction sirak oi kali pulo tangte nelitum ke aphrang arni ason ereng angse sitame chesong pon. Labang nelitum lo. Jongsi eviction se pulo tangte nelitum ke alomso chot kali, nelitum kachesong ke thengmi ame ben asonsi nelitum kachesong ke mo pine kanahok dokok pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council mate la nangli MP, MLA atumsi adai. Okay. Lasi nelitum ke non hejong aso ni arta ta avelang. Sitame nelitum Karbi Anglong mate ipi Karbi Anglong ajoine si nelitum non pu-an arni sitame chesong bomlang lapen chesong thiplang. Lasi moti pekano nelitum non ke Karbi akhei ke aning tame kipunglo, aning tame kithilo. Lasi nelitum Karbi akhei inglo ke panang jinso ra nelitum alongle nangroi kompinoi. Nangroi kompinoi. Ladak ke tokdak lo ke. Ladak ke ha, ya, Karbi Anglong Autonomous Council longle aphrang mene dak ke tokdak lo ke, PGR VGR longle puke. Tapi ulang atum chinine det ke. Haladak kedo kebe keche aso aphan ta nangtum tharle haihe. Bos same pachineng ladak nangtum Karbi Anglong Autonomous Council judet aphi Rongpangthir eviction ai det ke nangtum. Pi pulo lake Karbi arat aphan chunchot ke. Karbi akhei aphan chunchot, bang akhei aphan chun-e pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang sir arpu chethan peno. Chethan peno. Chethan peno. Lapen Baithalangso MLA non ke tebon Rupsing Teron akehai ta pini bena bengbong. Chiri jan deno MLA. Resign deno. Resign oi. Resign oi. Lasi Karbi Anglong pen nangkachetoidun Six Autonomous Council District MP Amarsing Tisso sitame chiri jan deno. Pen thekthe pulo tangte non amat nanglitum, nangli mena Facebook along tame, social media along tame, alo chipino netum klem un-elo. Klem un-e pulo netum tuang, netum klem un Karbi akhei, netum klem un. Slogan ha, atum ya, hoi. Go back, go back! Illegal immigrants, go back! Go back, go back! Karbi Anglong में illegal immigrants नहीं चलेगा! नहीं चलेगा, नहीं चलेगा! कार्बी आंगलोंग में immigrants नहीं चलेगा! नहीं चलेगा, नहीं चलेगा! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi unity long live! Long live, long live! No Autonomous State! No! No Autonomous State! Team Anglong, Team Karbi Anglong, go back! Go back, go back! Team Karbi Anglong, go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang, go back! Go back, go back! Tuliram Ronghang, go back! Go back, go back! Amarsing Tisso, go back! Go back, go back! Amarsing Tisso, go back! Go back, go back! Rupsing Teron, go back! Go back, go back! Rupsing Teron, go back! Go back, go back! Amarsing Tisso, go back! Go back, go back! No eviction! No rest! No eviction! No rest! No eviction! No rest! No eviction! No